Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A ministeria fu Pran Grontori, Fisitori nanga Kwetitori pristeri den sani di den wani du a tapu syatu pisten gi presidenti Chandrikapersad Santokhi a tapu papira. Den sani disi na sani di den wani du a tapu syatu pisten èn di no muiliki tumsi fu du. A tapu 17 fu yuni di psa de, dan a tapu a kabinet fu wi presidenti Chandrikapersad Santokhi den pristeri den dokumenti disi, èn owktu a ministri permanent Sewdien ben drape. Presidenti Chandrikapersad Santokhi nanga wan delegasia psa go a tapu 18 fu yuni di don now baka go na Kuldipsingh Port Facility di de na Dijkveld. So presidenti ben go luku a fosi shore base fu Sranan di dape, èn na ini a yari 2024 a presi disi mu kba, eri eri a mu de compleet. A presi disi sa lever wan bigi bijdrage ini a kraka fu a oli nanga a gas bisnis di e kon. PURP na syatu nen fu a orga di wi e kari Paramaribo Rehabilitation Program. 18 yuni di psa de, dan den bigin nanga wan kampanye a tapu a dek. A dei disi dan den gi den studenti info abra a sani di den e kari Recharging the Historic Town, seti a owru foto kon baka. Den studenti owktu ben abi a okasi fu tyari sani kon na fesi fa den e si a seti kon baka fu wi owru foto leki fa a ben de. A nen fu a kampanye disi na Wij erven de binnenstad. Dati wani taki wi e teki a mafoto fu wi abra. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.